Уӕ хорз нӕ знаг телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Радон ӕмбырд ауагътой гарзджын тыхтӕ ӕмӕ хӕстон архӕйдтыты ветерантӕ. Уыдон къорд ӕмбӕстаджы схорзӕхджын кодтой майдантӕй. Цытджын церемонийӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Гарзджын тыхты ӕмӕ хӕстон архӕйдтыты ветерантӕ ауагътой радон ӕмбырд, дзырд цыд хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады бон банысан кӕныны фӕдыл. Все до единого будем отмечать предновогодние праздники. Наше собрание посвящено подготовке и организованному проведению новогодних праздников 2025 года с ветеранами и членами организации, а также оказанию помощи семьям погибших в зоне специальной военной операции, а также День мужества и народного единства. Ӕмбырды ма Уӕрӕсейы Федерацийы Хъазахъӕгты Цӕдисы Федерацийы сӕйраг управленийы сӕргълӕууӕг инӕлар-булкъон Борис Щербины номӕй ордентӕ ӕмӕ майдантӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ ӕмӕ журналисттӕ. Гарзджын тыхты ӕмӕ хӕстон архайдтыты ветеран Ӕрсойты Геннадий ма бузныджы ныхӕстӕ загъта Тедеты Нонайы къухдариӕгадӕй горӕты фӕндзӕм скъолайы ногдзауты организацийӕн ветеранты цӕдис цы мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕны, уыдон ауадзынӕн сын ӕппынӕдзухӕй кӕй ӕххуыс кӕнынц, уый тыххӕй. Пусть года былые будут вам опорой, дети все поймут. И поклон вам низкий от друзей и близких, и от всей Осетии за бесценный труд! Гарзджын тыхты ӕмӕ хӕстон архайдтыты ветеранты ӕмбырды ма къорд хайадисӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты орден Герой Донского казачествойӕ ӕмӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй майдантӕй дӕр. Плитьяна Медойты Ренат, информацион рауагъдабон. Бирӕпрофилон колледжы банысан кодтой Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл 165 азы сӕххӕсты бон ӕмӕ фӕззӕджы бӕрӕгбон иумӕ. Кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ дзырдтой фӕззӕджы хъӕздыгдзинадыл. Равдыстой хореографион номертӕ дӕр. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы коллектив ӕмӕ студенттӕ фӕззӕджы цытӕн бацӕттӕ кодтой мадзал, лӕмбынӕг ӕрдзырдтой фӕззӕджы хъӕздыгдзинадыл. Нӕ фыдӕлтӕ-иу сӕ тыллӕг куы бафснайдтой, уӕд-иу бӕркадджын тыллӕджы фӕстӕ кодтой куывдтӕ. Нӕ фыдӕлтӕ-иу кодтой куывд, сӕ фӕззӕджы фӕллой куы бафснайдтой, уӕд. Мӕ фӕнды, цӕмӕй алы ирон хӕдзар дӕр нӕ низӕй, нӕ мастӕй, хъӕлдзӕгӕй ӕмбӕла йӕ фӕззӕгыл дӕр, стӕй дарддӕр хизӕд зымӕгмӕ дӕр, уалдзӕгмӕ дӕр, цӕмӕй иууылдӕр уӕ хӕдзӕрттӕ зӕгъой, фыццаджыдӕр нӕниздзинадӕй, адджындзинадӕй ӕмӕ хъӕлдзӕгдзинадӕй. Стыр хуысан фӕндон фӕтӕуи Уастырджы дӕ кувӕг адӕм стӕм, цӕмӕй нӕ гыццыл Ирыстоны алхатт дӕр уа сабырдзинад, адджындзинад, цӕмӕй нӕ хъӕбултӕ хӕусы уӕззау фыдӕбоны хӕстмӕ, фыдбылызы хӕст макуал феной. Организатортӕ баиу кодтой дыууӕ бӕрӕгбоны. Хъуыддагой мидӕг ис ӕмӕ ма уымӕй размӕ хъуамӕ ауагътаиккой ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы 165 азы юбилеймӕ бӕрӕгбонон изӕр. Фӕлӕ йӕ бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ ахастой ӕмӕ йӕ фӕззӕджы бӕрӕгбонимӕ баиу кодтой. Студенттӕ канд генийы ӕмдзӕвгӕтӕ нӕ бакастысты, фӕлӕ ма хи фыст ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Не видел счастья наш поэт, душа его больна, ранима, и ведь здоровье подводило, и жизнь сошла его на нет. Но наш Коста он не сдавался, боролся за людей всегда. И вот поэта с нами нету, но он всегда в наших сердцах. Бӕрӕгбонон изӕр рауад цымыдисон. Студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ фынгыл равӕрдтой фӕззӕг хъӕздыг цы халсӕрттӕ ӕмӕ дыргътӕй у, уыдон. Фенӕн дзы уыд, хуымӕтӕг ӕмӕ хъӕды чи зайы, ахӕм фӕткъуытӕ, мугӕ, дурвӕткъуы, кӕркмисындзӕг, къомси, мыртгӕ, ӕнгузтӕ, картофтӕ, настӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр хӕлцадон продукттӕ дӕр. Студенттӕ бакастысты фӕззӕджы тыххӕй ӕмдзӕвгӕтӕ, бацӕттӕ кодтой хореографион номер дӕр. Ирон кафтӕй бахъӕлдзӕг кодтой мадзалмӕ ӕрбацӕуджыты, цагътой ма гуымсӕгыл дӕр. Лесов таинственная сень с печальным шумом обнажалась. Ложился на поля туман, гусей крикливых караван тянулся к югу. Приближалась довольно скучная пора. Стоял ноябрь уж у двора. Ӕрхоста мӕ ласта, нӕ хортӕ нӕ хос, чи кусия мусыл, чи лвӕны йӕ фос. Хор бирӕ, фос бирӕ, Хуыцауы фӕрцы, нӕ хохбӕсты бӕркад, цӕй диссаг дӕ цӕ! Бӕрӕгбонон изӕры кӕронбӕттӕны организатортӕ ӕмӕ мадзалы уазджытӕн фадат уыд фӕззыгон дыргътӕ ӕмӕ халсӕрттӕй бахӕрын. Оттаты Алена Медойты Ринат Тадтаты Оксана информацион рауагъд абон. Гениалон ирон поэт Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бон банысан кодтой Дзауы районы Хуыцъейы хъӕуы дӕр. Бынӕттон аивад уарзджытӕн ӕвдыст ӕрцыд концертон программӕ. Хетӕгкаты Къостайы юбилей цытӕн дарддӕр дӕр уагъд цӕуынц поэзийы изӕртӕ ӕмӕ бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Хуыцъейы хъӕуы астӕуккаг скъолайы дӕр ӕвдыст ӕрцыд концертон программӕ. Хайад дзы райстой куыд скъоладзаутӕ, афтӕ аивадон коллективтӕ. Уыдон сӕрмагондӕй бацӕттӕ кодтой Къостайы фыст ӕмдзӕвгӕтӕм гӕсгӕ музыкалон номыртӕ. Мадзал сӕ рӕсугъд хореографион номыртӕй барӕсугъд кодтой рӕзгӕ фӕлтӕры минӕвӕрттӕ дӕр. Сценӕмӕкӕсджыты дисы бафтыдтой сӕ арӕхстдзинадӕй. Ӕвзонг артисттыл бӕрӕгӕй зынд, уыдон ацы мадзалмӕ уӕлдай хуыздӕр кӕй цӕттӕ кодтой сӕхи, уый. Къоста Ирыстонӕн у йӕ сӕууон стъалы, йӕ рухстауӕг, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй номыртӕ иууылдӕр уыдысты уӕлдай зӕрдӕмӕхъаргӕ. Бӕрӕгбонон мадзалы ма сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кодта Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Багаты Шота. Мадзалмӕ чи рбамбырд, уыдоны хсӕн уыд культурӕйы министры хӕдивӕг Мамиты Григорий. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, Къоста уый аккаг у, цӕмӕй йын йӕ фӕдонтӕ кад кӕной. Уымӕн ӕмӕ уымӕн ӕгӕрон сты йӕ лӕггӕдтӕ нӕ адӕмы раз. Къоста тыххӕй куы зӕгъӕм, ӕдта Къоста Чъиадзуны стырӕй чысылӕй иууылдӕр ӕй зонӕм, йӕ ӕмзӕрдӕтӕ йын зонӕм, ӕмӕ хатт вӕййы фарс зӕгъӕм Къостайы сусӕгдзинад сӕйридӕр уыдис нӕ, иу бӕрц разындис, ӕмӕ адӕм нӕ рох кӕнын, ахӕм стыр фӕд ныууагъта йӕ ӕмзӕрдӕты, ахӕм уд нывӕрдта, сыгъдӕг уд кӕсы ныр дӕр ирон адӕм нӕ рох кӕнынц, ӕмӕ ма рох нӕ, фӕлӕ йӕ ноджы размӕ кӕнынц зарджыты мидӕг, ӕмзӕвгӕты, пьесӕты мидӕг, вӕрынц сӕ, зарынц сӕ. Мӕн стыр бузныг абон сымах Къостайӕн кӕй балӕггад кодтат. Генийы ном мах хъуамӕ хъуыды кӕнӕм ӕрвылбон дӕр. Йӕ уацмыстӕ, йӕ хорз хъуыддаджытӕ хъуамӕ цӕрой нӕ зӕрдӕты, хъуамӕ йын бахъахъхъӕнӕм, цы нын ныууагъта, ӕппӕт уыцы хӕрзиуджытӕ, загъта Дзауы районы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Санахъоты Анжела. Фӕнды мӕ зӕгъын бузныг Хуыцъейы дом культурӕйӕн. Фатима Руслановна, огромное спасибо ноджыдӕр. Ашы сабитӕн уӕлдай уӕлдай стыр бузныг тырнынч розмӕ, фӕнды сӕ кусынч мӕнӕ сӕ руководителӕн. Бӕрӕгбонон изӕр рауад хъӕздыг ӕмӕ цымыдисон. Кӕронбӕттӕны культурӕйы къабазы кусджытӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ныффӕдзӕхстой, цӕмӕй иудадзыг дӕр сӕ зӕрдыл дарой, Къоста йӕ адӕмӕн цы бирӕ лӕггӕдтӕ бакодта, ӕппӕт уыдӕттӕ ӕмӕ йын кӕддӕриддӕр йӕ кад хӕссой бӕрзонд. Гобозты Агуындӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстойнаг богал Джиоты Арсений ӕрцыд йӕ райгуырӕн республикӕмӕ. Уый ӕрӕджы хайад райста фӕсивӕды хсӕн дунейы чемпионаты ӕмӕ бацахста дыккаг бынат. Ерысты фӕстӕ йын цы сӕрибар рӕстӕг фӕцис, уымӕй спайдагӕнгӕйӕ та раздӕхт йӕ райгуырӕн Цхинвалмӕ. Ӕрӕджы Албанийы столицӕ Тиранайы уагъд ӕрцыд фӕсивӕды хсӕн уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй дунейы чемпионат. Ерысты хайад райста Хуссар Ирыстойнаг богал Джиоты Арсений. Уымӕн 86 килограмм вӕзы категорийы архайгӕ бантыст ӕвзист майдан рамбулын. Тренер Коцты Тамерланы хъомылгӕнинаг сӕрмагондӕй йӕхи цӕттӕ кодта ацы ерыстӕм. Рацыд цалдӕр цӕттӕгӕнӕн сборы. Чувствовал себя нормально. Ну, так, потихоньку набирал. Лагерь прошел отлично. Очень много сборов проходим подряд. 2 месяца не был дома. Это потому что лагерь за лагерем, еще между этими лагерями был турнир в Белоруссии. А так все хорошо прошло с Божьей помощью. Форма была тоже хорошая. Так, по ходу соревнований чуть-чуть лучше и лучше становилось, набирал как физически, так и морально. Арсени квалификацийы 91-ы хыгъдӕй рамбылдта Германийы минӕвар Джошуа Мородионы. Дарддӕр дӕр ахӕм хыгъдӕй фӕуӕлахиз Гватемалайы спортсмен Сезар Убико Эстарадайыл. Фӕстӕдӕр 8-0-ы хыгъдӕй тыхджындӕр уыд индиаг богал Депакӕй. Ӕрдӕгфиналы йӕ ныхмӕлӕг уыд Японийы минӕвар Юдай Такахаши. Уый у тынг тыхджын спортсмен. Тох дӕр рауад уӕззау, фӕлӕ уымӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ Арсенийӕн бантыст 2-1-ы хыгъдӕй йӕ рамбулын. Mat B, the winner, Arseny Bekhjyan, Azerbaijan. Финалы йӕм ӕнхъӕлмӕ каст иннӕ ирон хъӕбысӕйхӕцӕг Багаты Арслан. Уым дӕр Арсени архайдта хуыздӕр, ӕмбылдта 3-2 хыгъдӕй, фӕлӕ ууыл ӕрлӕууынмӕ нӕ хъавыд, бырста размӕ ӕмӕ уый ӕххуысӕй фӕрӕдыд, бахаудта контратакӕйы. Хыгъд сраст кӕнынӕн та йын рӕстӕг нал сфаг. В финале тоже себя чувствовал очень уверенно, особенно во втором периоде. Но, не знаю, какая-то нелепая ошибка в конце. Слишком увлекся и на контратаку попался. Вот. Ну, это уже не раз на нее попадался. Арсен йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕйраг уый у, ӕмӕ йӕ арӕхстдзинад хуыздӕр кӕй кӕны, ома размӕ цӕуы ӕмӕ йӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕнынц хуыздӕр. В целом доволен, доволен прогрессом, который у меня есть на данный момент, мой прогресс. Движемся, не стоим на месте. Это, думаю, самое главное. А так, результат, думаю, тоже не за горами. Хороший результат, имею в виду золото, золотую медаль чемпионата мира. Азербайджанмӕ ӕрцӕугӕйыл сӕмбӕлдысты аэропорты, райгондӕй дзы баззадысты йӕ тренертӕ дӕр. В Азербайджане очень тепло встретили, встречали в аэропорту с цветами там. Ну, у них очень хорошо встречают, очень ценят борьбу и борцов тем более. Цалдӕр азы размӕ Арсени сӕхимӕ хуыдтой цалдӕр бӕстӕйы спортивон кад хъахъхъӕнынмӕ, фӕлӕ уый иу азы размӕ равзӕрста Азербайджаны. Ацы паддзахады ӕмбырдгонд командӕйы сӕйраг тренер у Гозымты Хетӕг, хистӕр тренер та Хуссар Ирыстонаг Кокойты Таймураз. Хочу поблагодарить опять своих тренеров. Это очень у меня сильная команда. Не знаю, наверное, Бог мне дал такую сильную команду, наградил меня такими наставниками. Очень сильно им благодарен. Это Хетаг Газюмов, Таймураз Кукоев, Цезарь Тибилов и, конечно же, Тамерлан Кочиев. А так, страна очень тоже гостеприимная, очень ценят борьбу, еще раз повторюсь, я им очень сильно благодарен за такие возможности, которые они открывали, открывают передо мной в моей карьере. Арсенӕн Хуссар Ирыстоны ис бирӕ табугӕнджытӕ, уыдон стыр цымыдисимӕ сӕ хъус дарынц йе спортивон карьерӕмӕ. Арсен куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ уыдон разӕнгард кӕнынц размӕ цӕуынмӕ. Ну, где бы я ни был, все равно чувствуется поддержка и переживания моих земляков, друзей, семьи, близких, соседей. Все так пишут, поддерживают, кто как может. Это на самом деле очень много сил придает. Во время подготовки, во время соревнований тоже чувствуется, что земляки болеют за меня. Арсен ныр дарддӕр йӕхи цӕттӕ кӕндзӕн радон ерыстӕм, фӕлӕ зӕгъ уымӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ кӕдфӕнды дӕр хъуамӕ уон хорз спортивон формӕйы. Буквально на днях я планирую вернуться в Северную Осетию, во Владикавказ. Там я буду продолжать готовиться, тренироваться. В начале декабря у меня будет, меня пригласили в Германию, там будет Бундеслига проходить. Вот, пока проборюсь там, и в конце декабря чемпионат Азербайджана, это отбор будет на чемпионаты мира, на Европу взрослым, по взрослым. Джиоты Арсений у паддзахадон университеты физикон хъомылады фӕндзӕм курсы студент. Йӕ архайдӕй канд нӕ республикӕйы спортивон кад нӕ уӕлдӕр кӕны, фӕлӕ ма уӕлдӕр кӕны ахуырадон уагдоны кад дӕр. Ацы аз ма Арсений ссис фӕсивӕды хсӕн Европӕйы чемпионаты бронзӕйы призер, афтӕ ма рамбылдта Минскы Александр Медведев призтӕ рамбулыны сӕраппонд дунеон турнир. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕ уыдзӕн ивгосӕст, уардзӕн къӕвда. Знауыры районы бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та иу. Дзауы районы бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та цыппар. Къуайсайы бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та иу. Ленингоры районы бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та цыппар. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 10 градусы, ӕхсӕвы та фондз. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.